Abanyabutegyeki nibagira ngu nibaija betsimbire nk'aba NRM beitu bakihika omu karuuru, bamwe abaine akakwate n'amahe bareetamu ab'ebyokwerinda batabangura akaruuru ekirikureetera abantu batakateera kurungi. Akaruuru kaitu buriya kakarabanamu obwire obwingi kikaruga omu mahe, amahe okutinatinisa abantu, amahe okuhindura za forms bakagura za forms omu secretariat bakazireeta bakazitamu kwonka hati ebyo byona tibikuza kugarukamu. Eky'okubanza amahe tigakuza kugaruka omuri Kazo, agaraijemu nigaija kuba gahindwire obusingye. Arikugamba ebi, Molly Kamukama abaire yaaheza kwihayo empapura z'okumwikiriza okuronda akaruuru. Kwenda kukorera akazi ni bingi kwonka harimu enshonga empango munonga ezi nyebembeize kandi ezi naateho amaani maingi naaba naagiire omu ntebe. Eky'okubanza kiri eky'amaizi. Abantu ba Kazo twine ekizibu ky'amaizi disiturikiti yoona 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 kwingana. Omu disiturikiti ya Kazo, abaihireyo empapura aha rurengo rwa Paariyamenti harimu Dan Kimosho hamwe na Molly Kamukama bo n'aba NRM. Ninshaba abantu ab'okutandiika kubura kubagamba enfuruka hikire n'obaranabaraba omu bantu barekye kukora ebintu bigwire. Na munonga okareeba eminyeeto ejumbire omu bwebembezi. Ekyo nikitushemeza munonga nk'abanyakibiina okureeba ngu paate yaitu egirizeho. Nsiimire ahabwa disiturikiti kansara, ninza kubakorera saviisi ezirikureebeka nka weebu y'abakazi kureeba ngu abakazi mwatunga sente zaanyu, eminyeeto, okukwatanisa na bagyenzi bangye omu kukora enguuto. Omugani makuru, obwo okuteera akaruuru k'okutoorana abarakwatira ekibiina kya NRM ebendera omu karuuru ka boona kurikwirira haihi, Abantu nibashabwa okwehara byona ebyakureetera okubarukaho kw'obwimukyero omu karuuru aka. So nyowe ninshaba abantu boona okukora na munomuno abesimbire okugyezaho okukozesa eiraka ryaitu okugambira abahagizi baitu, okugambira enkunzi zaitu okukora akaruuru omu ihorere. Okushaba oku kuhairweyo omuny'eishengyero-kazi w'orurembo rwa Mbarara Twasa Rita Bwahika obu abaire nayanjura enteekateeka y'okwesimbaho aha tiketi ya NRM omuri Mbarara City kandi ogwo abaire nabugana n'abanyamakuru. Hariho ba kandidate abamwe abakuba nibenda okurwana obundi omuntu areeba akaruuru katariyo asharamu ateekamu akamba yaaye ngu abantu barwane baatane emitwe. Akaruuru n'akaanya bwanya. Kwaza kuhika okw'okubanza ebiro 15 2026, nituza kuba tutakiri mu karuuru. Buri omwe naagaruka omu ka ye akore entunguuka ye. Bwanyima y'orukiiko rw'abanyamakuru ogwayetoreire omu myanya etari emwe n'emwe omu rurembo rwa Mbarara okwemurikira abateezi b'akaruuru hamwe n'okubashaba obushagiki. Okwa mushanju mwampa akaruuru aga Ruhanga nimpangura. Nimbashaba obushagiki. NRM oyee! Akaruuru k'okutoorana abarakwatira ekibiina kya NRM ebendera omu karuuru ka boona nikaija kuteerwa aha biro 16 by'okwezi kwa mushanju omwaka ogu. Ahabwa TV West, ndi Elly Akiza na Richard Nahabwe.